Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß. Bonsoir. Guten Abend. C'est encore un privilège de venir partager la parole avec toi ce soir. Es ist nochmal ein Privileg, mit dir heute das Wort zu teilen. Nous allons prier Wir werden beten, pour demander à Dieu de venir nous conduire. um den Herrn anzuflehen zu kommen, um uns zu leiten. Éternel Dieu notre Père, Gott, unser Vater, merci pour cette soirée. danke für diesen Abend. Merci pour le privilège de venir écouter ta parole. Danke für den Privileg, herzukommen, um dein Wort zu hören. Éternel, parle à mon cœur. Ewiger Gott, sprich in meinem Herzen. Accorde-moi de pouvoir obéir à ta parole. Gib mir dein Wort zu gehorchen. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Preis den Herrn. Comme nous disons, c'est un privilège de pouvoir partager la parole de Dieu avec toi. So wie wir sagen, es ist ein Privileg, mit dir das Wort Gottes zu teilen. La semaine dernière, Letzte Woche, nous avons vu 3 cas difficiles. wir haben drei Fälle von Jüngersein gesehen. C'était Jésus au recrutement des disciples. Das war Jesus dabei, seine Jünger zu rekrutieren. Nous avons vu un premier cas Wir haben einen ersten Fall gesehen de quelqu'un qui voulait suivre Jésus. von jemandem, der Jesus folgen Il wollte. voulait aller partout où Jésus allait. Er wollte überall hingehen, wo Jesus hinging. Et Jésus lui a montré le prix à payer. Und Jesus hat ihm den Preis zu bezahlen gezeigt. Aux 2 autres, Den beiden anderen, ils ont vu qu'ils avaient toujours quelque chose à faire. sie haben gesehen, dass sie immer etwas zu tun hatten. L'un voulait aller enterrer son père Der eine wollte seinen Vater beerdigen et l'autre voulait aller dire au revoir à sa famille. und der andere wollte sich von seiner Familie verabschieden. Donc nous avons vu que chacun avait quelque chose d'important à faire. Wir haben gesehen, dass jeder etwas Wichtiges zu tun hatte. Et parce qu'il avait quelque chose d'important à faire, Und weil er irgendwas Wichtiges zu tun hatte, il avait mis les exigences de Jésus à côté. er hatte das Verlangen Jesus beiseite gelegt. Et nous avions vu que ces personnes ne peuvent pas être des disciples. Und wir haben gesehen, dass diese Personen keine Jünger Jesus sein könnten. Ça, c'était les mauvais exemples. Das waren schlechte Beispiele. Mais maintenant, ces gens dans la Bible qu'on appelle disciples, Aber jetzt, diese Leute, die man in der Bibel Jünger Jesus nennt, mais comment est-ce qu'ils ont fait? wie haben sie es gemacht? Comment? Qu'est-ce qui a fait leur particularité? Was war an denen so besonders? Et nous allons lire Wir werden lesen dans Marc chapitre 1, in Markus Kapitel 1, du verset 16 au verset 20. von Vers 16 bis Vers 20. Pourquoi les autres avaient échoué? Warum waren die anderen durchgefallen? Et pourquoi ceux-ci ont réussi? Und warum hatten diese Erfolg? Nous allons lire Wir werden lesen. Marc 1, de 16 à 20. Comme il passait le long de la mer de Galilée, il vit Simon et André, frères de Simon, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Jésus leur dit, « Suivez-moi, et je vous ferai pêcheurs d'hommes. » Aussitôt, ils laissèrent leur filet et le suivirent. Étant allé un peu plus loin, il vit Jacques, fils de Zébédée, et Jean, son frère, qui eux aussi étaient dans une barque et qui réparaient les filets. Aussitôt, il les appela, et laissant leur père Zébédée dans la barque avec les ouvriers, ils le suivirent. Gloire à Dieu. Amen. Preis den Herrn. Markus Kapitel 1 von Vers 16 bis Vers 20. Als er aber am See von Galiläa entlang ging, sah er Simon und dessen Bruder Andreas. Sie warfen das Netz aus dem See, denn sie waren Fischer. Und Jesus sprach zu ihnen, folgt mir nach, und ich will euch zu Menschenfischern machen. Da verließen sie sogleich ihre Netze und folgten ihm nach. Und als er von dort ein wenig weiterging,
sah er Jakobus, den Sohn des Zebedäus, und seinen Bruder Johannes, die auch im Schiff waren und die Netze flickten. Und sogleich berief er sie, und sie ließen ihren Vater Zebedäus samt den Tagelöhner im Schiff und folgten ihm nach. Amen. Amen. Ça, ce sont les gens qui ont suivi Jésus. Hier sind Menschen, die Jesus gefolgt sind. Ça, ce sont des gens que nous avons connus et que nous connaissons comme ayant été des disciples de Jésus. Das sind Menschen, die bekannt und die wir kennen wie Jünger Jesus. Mais quelle était leur particularité? Aber was war an denen so besonders? Ils ont suivi Jésus. Die haben Jesus gefolgt. Ils ont suivi Jésus. Die haben Jesus gefolgt. Ils n'ont pas posé de questions. Die haben keine Fragen gestellt. Ils ont suivi Jésus. Die haben Jesus gefolgt. Imaginez-vous, des gens sont en train de pécher. Stellt euch vor, Menschen sind dabei zu fischen. Ils étaient au travail. Die waren am Arbeiten. Ce n'étaient pas des gens oisifs. Das waren keine Menschen, die nichts zu tun hatten. Plusieurs pensent que c'est quand tu n'as rien à faire que tu dois devenir chrétien ou que tu dois devenir pasteur. Viele glauben, dass wenn du nichts in deinem Leben zu tun hast, kannst du ein Gläubiger werden oder ein Pastor werden. Voilà deux personnes, voilà deux groupes de pécheurs. Hier sind zwei Gruppen von Fischern. Et pour les deuxièmes, pour les Zébédées, ils avaient même des ouvriers. Und für die zweite Gruppe, die Zebedäer, die hatten sogar Tageslöhner. Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? Ils étaient des entrepreneurs. Das waren Geschäftsleute, genau. Oui, c'était des entrepreneurs. Das waren Geschäftsleute. Oui, c'était des gens qui avaient de l'argent. Ja, es waren Menschen, die Geld hatten. C'était des gens qui faisaient des affaires. Ja, es waren Menschen, also Geschäftsleute, die Geld verdienten. Et Jésus les appelle. Und Jesus ruft die. Parfois, nous pensons que Jésus n'appelle que les gens qui n'ont rien à faire. Manchmal denken wir, Jesus ruft nur Leute, die nichts zu tun haben. C'est faux. Das ist falsch. Ça, c'était des gens qui étaient en train de travailler. Das waren Menschen, die dabei waren zu arbeiten. Ils avaient un travail. Die hatten eine Arbeit. Et Jésus les a appelés. Und Jesus hat den gerufen. Donc, ton travail, Also deine Arbeit, ton travail séculier, ton travail de chaque jour, also deine tägliche Arbeit, ce n'est pas une exclusion. es ist kein Grund, sich auszusondern. C'était des travailleurs. Es waren Leute, die arbeiten. Oui, Jésus dit, oui, vous pouvez être mes disciples. Et il les appelle. Jesus sagt, ja, ihr könnt meine Jünger sein. Und er ruft sie zu sich. Et Jésus les appelle Und Jesus ruft sie zu sich, à être ses disciples. damit sie seine Jünger werden. Qu'est-ce que ces hommes ont fait? Was haben diese Männer getan? Jésus les a appelés. Jesus hat den gerufen. C'était des pécheurs. Das waren Fischer. Ils n'ont pas posé de questions à Jésus. Die haben Jesus keine Fragen gestellt. Jésus leur a tout juste dit, je vais faire de vous des pécheurs d'hommes. Jesus hat zu denen nur gesagt, ich werde aus euch Menschenfischer machen. C'était leur seule assurance. Das war ihre einzige Absicherung. Je vais faire de vous des pécheurs d'hommes. Ich werde aus euch Menschenfischer machen. Ce que ça voulait dire, je ne sais pas s'ils avaient compris. Was auch immer das bedeuten mochte, ich weiß nicht, ob sie das verstanden hatten. Mais ces hommes avaient vu que c'était un privilège de suivre Jésus. Aber diese Männer hatten gesehen, dass das ein Privileg ist, Jesus zu folgen. Oui, c'était quelque chose de grandiose de pouvoir suivre Jésus. Ja, das war etwas Großartiges, Jesus zu folgen. Alors ils ont laissé ce qu'ils avaient à faire. Also haben sie einfach hinterlassen, was sie da zu tun hatten. Oh, ils avaient compris quelque chose de grandiose. Ja, die hatten etwas sehr großartig verstanden. Que quand le Seigneur appelle, Dass wenn der Herr ruft, c'est la chose la plus élevée. das ist die höchste an Dinge, die zu tun ist. Et ils ont suivi Jésus. Und die haben Jesus gefolgt. Aujourd'hui, Heute, si on te nommait ministre, wenn man dich Minister nennen würde, tu serais très content de laisser ce que tu es en train de faire pour aller le faire. du wärst sehr glücklich, das zu verlassen, was du tust, um dahin zu gehen, um ein Minister zu sein. Oui, si on disait, oh, aujourd'hui, tu as une grande fonction dans le gouvernement. Also wenn man heute dir sagen würde, du hast eine ganz große Stelle in der Regierung, Est-ce que tu seras en train de regretter ce que tu as abandonné? wärst du dabei, das zu bereuen, was du verlassen hast? Est-ce que tu seras en train de faire un cadeau au gouvernement? Wärst du dabei, der Regierung ein Geschenk zu machen? Les disciples savaient quel privilège ils avaient eu d'être appelés par le Seigneur. Die Jünger wüssten, was für ein Privileg sie bekommen hatten, um
von den Herrn Jesus gerufen zu werden. Oui, être disciple du Seigneur Jésus-Christ, Ja, ein Jünger Jesus Christus zu c'est un sein, privilège. ist ein Privileg. C'est un privilège. Ist ein Privileg. Et André et Pierre l'avaient compris. Und Andro und Petrus hatten das verstanden. Jacques et Jean l'avaient compris. Und Jakobus und Johannes hatten es auch verstanden. Les disciples l'avaient compris. Die Jünger hatten es verstanden. Que c'est un privilège de suivre Jésus. dass es ein Privileg sei, Jesus zu folgen. C'était un privilège d'être appelé disciple du Seigneur Jésus. Dass es ein Privileg sei, Jünger Jesus genannt zu werden. C'était une tâche honorable. Das war eine herrliche Aufgabe. Alors ils ont laissé tout pour le suivre. Also sie haben einfach alles hinterlassen, um ihm zu folgen. Si tu crois Wenn du glaubst, que parce que tu suis Jésus, tu as tout perdu, dass, weil du Jesus Christus glaubst, du hast alles verloren, alors tu n'as rien compris. also hast du nichts verstanden. Alors tu n'as rien compris. Also hast du nichts verstanden. Ces hommes, Diese Männer, ils avaient vu que c'était un privilège de servir Jésus. die hatten gesehen, dass es ein Privileg sei, Jesus zu dienen. Et ils étaient prêts à tout abandonner. Und die waren bereit, alles zu Et verlassen. ils n'étaient pas seulement prêts, Und die waren nicht nur bereit, ils ont tout abandonné die haben alles verlassen, pour suivre le Seigneur Jésus. um den Herrn Jesus Christus zu folgen. Tu es en train de te réserver. Du bist dabei, dich Tu es zurückzuhalten. en train de te réserver dans la maison de Dieu. Du bist dabei, im Haus Gottes dich zurückzuhalten. Tu attends que Dieu fait le marchandage avec toi. Du erwartest, dass Gott mit dir einen Austausch macht. Si Dieu ne te donne pas, toi tu ne donnes pas. Wenn Gott dir nicht gibt, dann gibst du auch nichts. Si Dieu ne fait pas quelque chose, toi tu ne fais pas. Wenn Gott nicht etwas tut für dich, dann tust du auch nichts. Pour les premiers disciples, Für die ersten Jünger, ils n'avaient aucune garantie. die hatten überhaupt keine Absicherung. Ils n'avaient aucune garantie. Die haben keine Absicherung. Ils avaient tout juste la parole de Jésus. Die hatten nur das Wort Jesus. Ils avaient tout juste la parole de Jésus. Die hatten nur das Wort Jesus. Qui leur avait dit, viens, suis-moi. Die zu dem gesagt hat, komm und folg mir. Est-ce que tu as la parole de Jésus? Hast du das Wort Gottes? Oui, Jésus t'appelle à être son disciple. Ja, Jesus ruft dich, sein Jünger zu sein. Est-ce que la parole de Jésus est suffisante pour toi? Reicht dir das Wort Jesus? Oui, la parole de Jésus, c'était toute l'assurance. Toute l'assurance était à l'intérieur. Ja, das Wort Jesus war für die einzige Versicherung. Alles war drinnen. L'assurance maladie, Die Krankenversicherung, l'assurance pour la famille, die Familienversicherung, l'assurance pour la maison. das Hausversicherung, Toute l'assurance, c'était la parole de Jésus. die gesamte Versicherung, die sie hatten, war das Wort Jesus. Et ils ont suivi Jésus. Und sie haben Jesus gefolgt. La parole de Jésus était suffisante. Das Wort Jesus war Oui, ausreichend. la parole de Jésus était suffisante. Ja, das Wort Jesus war ausreichend. Et ils ont suivi Jésus. Und die haben Jesus gefolgt. Ils n'ont pas posé de questions. Die haben keine Fragen gestellt. C'était un privilège. Es war ein Privileg. C'était honorable de suivre le Seigneur. Das war eine Ehre, dem Herrn Jesus zu folgen. Quand on te force de suivre Dieu, Wenn man dir dazu zwingt, Gott zu folgen, tu n'as rien compris. dann hast du nichts Tu verstanden. n'as rien compris. Du hast nichts verstanden. Tu as un problème. Du hast ein Problem. Peut-être tu n'as même pas cru. Vielleicht hast du noch nicht mal geglaubt. Tu ne connais pas Jésus. Du kennst Jesus nicht. Ces hommes Diese Männer, avaient vu le privilège qu'était de suivre Jésus. die hatten den Privileg gesehen, was es heißt, Jesus zu folgen. Alors tout ce qu'ils abandonnaient, Also alles, was sie hinter sich ließen, ce n'était rien par rapport à l'appel que Jésus leur donnait. war gegenüber dem Ruf Jesus Christus wertlos. Ma prière, c'est que tu puisses le comprendre. Mein Gebet ist, dass du das verstehst. Que l'appel de Dieu Dass der Ruf Gottes est plus que tout autre appel. über alle anderen Ruf steht. Oui, que l'appel de Dieu Ja, dass der Ruf Gottes est au-dessus de tout autre appel. über alle anderen Rufe steht. Il n'y a pas un autre appel au-dessus. Es gibt kein anderer Ruf darüber hinaus. Aujourd'hui, Heute, nous disons que être président de la République ou je ne sais pas quelle position, c'est l'appel le plus élevé. wir sagen, dass ein Regierungsleiter überhaupt zu sein, ist die höchste Stelle. Et nous nous battons et plusieurs se battent pour atteindre cette position. Und wir kämpfen, um diese Stelle zu erreichen. Mais Jésus Aber Jesus te donne un appel gibt dir einen Ruf. pour lequel tu ne veux rien faire. Dafür möchtest du aber nichts tun. Quand tu vois les gens se préparer pour des campagnes,
Wenn du Menschen siehst, die sich dafür für eine Wahlkampagne vorbereiten, parce qu'ils veulent être élus, weil sie gewählt werden wollen, parce qu'ils veulent avoir ce qu'ils estiment être la position la plus élevée, weil sie die Stelle erreichen wollen, weil sie meinen, es ist die höchste Stelle erreichen wollen, ils passent des nuits éveillées. die verbringen schlaflose Ils Nächte, travaillent sur leur programme. die arbeiten an ihrem Programm, Ils voyagent de ville en ville die reisen von Stadt zu Stadt, parce qu'ils veulent avoir la position qu'ils estiment la plus élevée. weil sie die Stelle erreichen wollen, von denen sie meinen, es ist die höchste. Mais les disciples avaient compris quelque chose. Aber die Jünger hatten etwas verstanden. Oh, qu'il y a un appel plus élevé. Ja, es gibt eine etwas höhere Stelle. L'opportunité d'être embauché par le roi des rois. Die Gelegenheit, von dem König eingestellt zu werden. Oui, l'opportunité d'être embauché par Dieu. Ja, die Gelegenheit, von Gott angestellt zu werden. Alors c'était un grand privilège. Also war es ein großes Il Privileg. n'y avait plus rien, il n'y avait plus rien. Also gab es nichts anderes. Rien ne pouvait les retenir. Nichts könnte sie zurückhalten. Rien ne pouvait les retenir. Nichts könnte sie zurückhalten. Même leur filet, Nicht mal ihre Netze. même la pêche ne pouvait pas les retenir. Nicht mal das Fischen konnte sie Même leur zurückhalten. entreprise ne pouvait pas les retenir. Nicht mal ihre Unternehmen konnte sie zurückhalten. Oh, à cause de la grandeur de l'appel. Wegen der Größe der Ruf. C'était un privilège de servir le Seigneur. Das war ein Privileg, den Herrn zu dienen. C'était un privilège de dire oui. Das war ein Privileg, Ja zu sagen. Quand on demande quand on vient et on demande, un prince vient et demande la main d'une femme, Wenn ein Prinzen kommt und an der Hand eine Frau hält, elle dit oui, ja, sie sagt ja, oui, ja, c'est un privilège. das ist ein Privileg. C'est un privilège d'être l'épouse du prince. Es ist ein Privileg, die Ehefrau des Prinzen zu sein. Pourquoi? Parce qu'elle-même deviendra princesse. Warum? Weil sie auch zur Prinzessin wird. Donc c'est un privilège. Ja, es ist ein Privileg. Mais aujourd'hui dans la maison de Dieu, Aber heute im Haus Gottes, oh, ce qui est triste dans la maison de Dieu, was traurig im Haus Gottes ist, c'est que les gens sont presque forcés. Les gens se trouvent forcés also es ist, dass die Menschen sich gezwungen fühlen, de servir le Seigneur. dem Herrn zu dienen. Les gens se trouvent comme obligés de servir le Seigneur. Also Menschen finden sich gezwungen, um den Herrn zu dienen. Ils n'ont pas compris que c'est un privilège. Sie haben es nicht verstanden, dass es ein Privileg Les ist. disciples avaient compris que c'était un privilège de servir le Seigneur. Die Jünger hatten es verstanden, dass es ein Privileg ist, den Herrn zu dienen. Les disciples avaient compris qu'il n'y a pas de chose plus grande que de servir le Seigneur. Die Jünger hatten verstanden, dass es nichts anderes größer ist, als es den Herrn zu dienen. Ils l'avaient compris. Die hatten es verstanden. C'est pour ça qu'ils pouvaient tout abandonner. Deswegen konnten sie alle hinter sich lassen. Ils pouvaient tout abandonner Ja, sie konnten alles hinter sich lassen, pour suivre le Seigneur. um den Herrn zu folgen. Dans les trois autres exemples In den 3 anderen que Beispielen, nous avons lus dans Luc 9, die Beispiele, die wir in Lukas Kapitel 9 gelesen haben, c'est-à-dire les exemples de la semaine dernière, also die Beispiele von letzter Woche, oh, ils avaient quelque chose. die hatten etwas. Ils avaient quelque chose à faire. Die hatten etwas zu tun. Frère, nous pensons toujours que les exigences de Dieu peuvent être toujours repoussées. Also, Bruder, wir glauben immer, dass das Verlangen des Herrn immer ein bisschen verschoben werden könnte. C'est ce qui avait fait échouer les premiers. Das ist das, was die 3 Ästen zum Abfall gebracht hatten. Oui, c'est ce qui avait fait échouer les exemples de Luc 9. Ja, das ist das, was die Beispiele von Lukas Kapitel 9 zum Erfolglosigkeit geführt hatte. Les exigences du Seigneur pouvaient attendre. Also die Verlangen des Herrn konnten warten. Pour ceux-ci, Für die jetzt, Jésus ne pouvait pas attendre. Jesus konnte nicht warten. Jésus avait parlé Jesus hatte et gesprochen il devait être obéi. und man musste gehorchen. Confronte ta vie. Bring mal dein Leben vor dir hin. Confronte ta vie. Stell dein Leben vor dir hin gegenüber. Combien est-ce que tu es en train de repousser ou combien est-ce que tu as repoussé les exigences de Jésus jusqu'ici? Wie weit du die Verlangen Jesus bis jetzt beiseite geschoben hast.
Peut-être tu vas à l'église chaque jour. Vielleicht gehst du in der Kirche jeden Mais Sonntag. je voudrais te dire, Aber ich möchte dir sagen, tu n'es pas un disciple. du bist kein Jünger. Voici les exemples des disciples. Hier sind Beispiele der Jüngerschaft. Voici des disciples. Hier sind Jünger. Jésus avait la première place. Jesus hatte die erste Stelle. Les exigences de Jésus passaient avant tout. Die Verlangen, Jesus Christus kommen, hatten die erste Stelle. Les Zébédées, Die Zebedeus, quand on lit cette histoire, wenn man diese Geschichte liest, la Bible dit qu'ils ont laissé leur père Zébédée dans la barque die Bibel sagt, die haben ihren Vater Zebedeus in dem Schiff verlassen, pour suivre Jésus. Jesus zu folgen. Ils ont laissé leur père Zébédée. Ça veut dire le papa Zébédée, il vivait. Also, die haben ihren Vater Zebedeus hinterlassen. Das heißt, der Vater lebte noch. Mais l'appel de Jésus, Aber der Ruf Jesus, l'appel de Jésus der Ruf Jesus était si pressant war so drängend. et ils ont suivi Jésus. Und sie haben Jesus gefolgt. Et ils ont suivi Jésus. Und sie haben Jesus gefolgt. Tu attends certainement une certaine assurance. Du wartest vielleicht irgendeine Absicherung. Tu attends que Jésus dise que je vais te payer d'abord ceci. Je vais te donner le diplôme. Je vais te donner un mari. Je vais te donner une femme. Après, je vais te donner un emploi. Après, je vais... Du erwartest vielleicht, dass Jesus dir sagt, ich werde dir so viel Geld geben. Ich werde dir einen Abschluss geben. Ich werde dir eine Arbeit geben. Ich werde dir einen Ehemann geben. Ich werde dir ein Kind geben. Et pour cela, Und dafür tu t'es réservé. hast du dich zurückgehalten. Tu attends que ce jour-là arrive dans ta vie. Du wartest, dass dieser Tag in deinem Leben vorkommt. Et comme le jour-là n'est pas encore en train d'arriver, Und da dieser Tag in deinem Leben noch nicht vorgekommen tu es un ist, échec dans la maison de Dieu. du bist ein Misserfolg, danke, im Leben Jesus. Im Haus Jesus. Pourquoi? Warum? Parce que tu attends que Jésus fasse d'abord. Weil du wartest, dass Jesus etwas tut. Tu es inutile. Du bist nutzlos. Inutile. Nutzlos. Jésus n'a pas besoin de toi. Jesus braucht dich nicht. Jésus n'a pas besoin de toi. Jesus braucht dich nicht. Et Jésus est très sérieux dans cette question d'être disciple. Und Jesus ist sehr ernst in dieser Sache der Jüngerschaft. Je voudrais qu'on lise une dernière histoire Ich möchte, dass wir noch eine letzte Geschichte lesen. de quelqu'un qui a voulu être aussi un disciple de Jésus. Von jemandem, der auch Jünger Jesus sein C'est wollte. dans Marc 10, Es ist Markus 10, du 17 à 22. von Vers 17 bis 22. Pour vous dire que Jésus ne joue pas avec les conditions pour être un disciple. Euch zu sagen, dass Jesus das ernst nimmt mit den Bedingungen, ein Jünger zu sein. Je vais lire dans Marc 10, de 17 à 22. Comme Jésus se tenait en chemin, un homme accourut et se jetant à genoux devant lui, Bon maître, lui demanda-t-il, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a de bon que Dieu seul. Tu connais les commandements. Tu ne commettras point d'adultère, tu ne tueras point, tu ne déroberas point, tu ne diras point de faux témoignages, tu ne feras tort à personne, honore ton père et ta mère. Il lui répondit, Maître, j'ai observé toutes ces choses dès ma jeunesse. Jésus l'ayant regardé l'aima et lui dit, il te manque une chose. Va, vends tout ce que tu as, donne-le aux pauvres et tu auras un trésor dans le ciel. Puis viens et suis-moi. Mais affligé de cette parole, cet homme s'en alla tout triste car il avait de grands biens. Gloire à Dieu. Preis den Herrn. Amen. Markus Kapitel 10 von Vers 17 bis 22. Und als auf dem Weg hinausging, lief einer herzu, fiel vor ihm auf die Knie und fragte ihn, guter Meister, was soll ich tun,
um das ewige Leben zu erben. Jesus aber sprach zu ihm: Was nennst du mich gut? Niemand ist gut als Gott allein. Du kennst die Gebote, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht töten, du sollst nicht stehlen, du sollst nicht falsches Zeugnis reden, du sollst nicht rauben, du sollst deinen Vater und deine Mutter ehren. Er aber antwortete und sprach zu ihm: Meister, das alles habe ich gehalten von meiner Jugend an. Da blickte ihn Jesus an und gewann ihn lieb und sprach zu ihm: Eines fehlt dir. Geht hin, verkaufe alles, was du hast, und gib es den Armen. So wirst du einen Schatz im Himmel haben. Und komm, nimm das Kreuz auf dich und folge mir nach. Er aber wurde traurig über dieses Wort und ging betrübt davon, denn er hatte viele Güter. Amen. Amen. Voici un jeune homme. Hier ist ein junger Mann. Il voulait suivre Jésus. Er wollte Jesus folgen. Il a couru vers Jésus. Er ist zu Jesus hingerannt. Il a couru vers Jésus. Er ist zu Jesus hingerannt. Oh Jésus, Oh Jesus, qu'est-ce que je dois faire pour avoir la vie éternelle? was muss ich tun, um das ewige Leben zu bekommen? Et Jésus lui a dit ce qu'il fallait faire. Und Jesus hat zu ihm gesagt, was er tun sollte. Tu ne commettras point d'adultère. Du willst kein Ehe Tu ne brechen. tueras point. Du willst nicht Tu ne töten. déroberas point. Du willst nicht Tu stehlen. ne feras point de faux témoignages. Du willst nicht falsches Zeugnis reden. Tu ne feras tort à personne Du sollst nicht räumen. honore ton Père et ta Mère. Ehre deinen Vater und deine Mutter. Wow. Wow. Ce jeune homme avait obéi à tout cela. Dieser junge Mann hatte all diese Gebote gehorcht. Ce jeune homme avait obéi à tout cela. Dieser junge Mann hatte all diese Gebote gehorcht. Aujourd'hui, les gens pensent que c'est impossible de vivre, de ne pas commettre l'immoralité. Also heute weiße Leute, Europäer denken, es ist unmöglich, nicht und Oh, Leute. Leute glauben, es ist unmöglich, nicht zu leben, ohne Unzug zu begehen. Voici un jeune homme qui avait marché sans commettre ces choses. Hier ist ein junger Mann, der gelebt hatte, ohne diese Dinge zu tun. Voici un homme qui avait honoré son père et sa mère. Hier ist ein Mann, der seinen Vater und seine Mutter geehrt hat. Voici un homme qui n'avait pas causé de tort à quelqu'un. Hier ist ein Mann, der niemand was schlecht getan hatte. Il y a des gens méchants qui pensent qu'ils ne peuvent rien que d'offenser les gens. Es gibt böse Menschen, die glauben, die können nur böse sein. C'est faux. Das ist falsch. Voici quelqu'un. Hier ist jemand, C'était un non-croyant. es war ein Ungläubiger. Il ne connaissait pas Jésus. Er kannte Jesus nicht. Mais il marchait déjà dans la voie qu'on lui avait enseignée. Aber er lebte schon in dem Wege, die ihm gezeigt wurde. Mais il avait un problème. Aber er hatte ein Problem. Ses biens étaient très forts. Sein Hab, also sein Hab war ganz, ganz stark. Lui, ses biens étaient très forts. Sein Haben war ganz stark. Quand Jésus lui a dit, va, vends tout ce que tu as, viens sur moi. Als Jesus zu ihm sagte, geh hin und verkauf dein gesamtes Reichtum und folg mir nach. Oh, c'était très dur. Oh, das war sehr hart. Et il est parti. Und er ist gegangen. Et Jésus n'a pas couru pour lui dire, oh, pardon, reviens. Pardon, reviens, on va changer. Und Jesus ist ihm nicht nachgelaufen, um zu sagen, oh nee, komm, bitte komm zurück, wir werden das irgendwie hinkriegen. Puis Jésus ne l'a pas supplié. Ja, nee, Jesus hat ihn nicht gebetet. Malgré tous ces commandements qu'il avait suivis. Trotz all dieser Gebote, die er gehorcht hatte. Pourquoi? Warum? Oh, l'appel de Jésus der Ruf Jesus est supérieur à toute chose. steht über alles andere. Les autres disciples l'avaient compris. Die anderen Jünger hatten es verstanden. Ma prière, c'est que tu le comprennes. Mein Gebet ist, dass du es verstehst. Que servir le Seigneur, Dass der Herr zu dienen, c'est la meilleure des choses. ist das Beste, was dir vorkommen kann. Être un disciple du Seigneur, Ein Jünger Jesus zu sein, c'est la meilleure des choses. ist das Beste, was dir vorkommen Il kann. n'y a personne qui se plaint d'être ministre. Es gibt keinen, der sich beschwert, ein Minister zu sein. Il n'y a personne qui se plaint d'être chancelier. Es gibt keinen, der sich beschwert, ein Kanzler zu sein. C'est pour ça que quand tu es nommé ministre, ou que tu es nommé, ou bien que tu es voté chancelier, alors il y a la fête. Deswegen, wenn du als Minister genannt wirst, du bist glücklich und es gibt eine Feier. Oui, tu fêtes.
Ja, es wird du feierst es. Mais il y a un appel plus grand que ça. Aber es gibt einen höheren Ruf als das. Oui, l'appel à être disciple, c'est au-dessus de tout cela. Ja, der Ruf, ein Jünger zu sein, steht über alle diese Dinge. Oui, être disciple de Jésus. Ja, ein Jünger Jesus zu sein. Oui, Ja, si tu deviens disciple de Jésus. wenn du ein Jünger Jesus wirst, Et puisses-tu devenir disciple de Jésus, mögest du ein Jünger Jesus werden. alors il faut fêter. Also musst du feiern. Il faut fêter. Also musst du feiern. Pourquoi? Warum? Parce que tu es devenu disciple de Jésus. Weil du ein Jünger Jesus geworden Oui, bist. Jésus t'a accepté à son service. Ja, Jesus hat dich in seinen Dienst Tu es angenommen. devenu ministre de Jésus, Du bist ein Minister Jesus geworden. un ambassadeur de Jésus sur la terre. Ein Botschafter Jesus auf der Erde. Oui, commissionné par Jésus, Ja, du von Jesus gesandt. missionnaire. Ja, Missionar. Alléluia. Halleluja. Nous allons prier Wir werden beten et nous allons arrêter. und wir werden jetzt aufhören. Éternel notre Dieu, notre Père, Gott, Vater, unsere ewige Gott, nous te supplions. wir flehen dich an. Accorde à chacun de comprendre la grandeur de l'appel que tu nous fais. Gib jedem die Größe, der Ruf, den du zu uns machst, zu verstehen. Accorde-nous de comprendre. Accorde-nous la révélation de ce que les disciples avaient eu. Gib uns die Offenbarung, was die ersten Jünger hatten. Donne-nous d'être des disciples. Donne-nous d'être des disciples de Jésus. Gib uns Jünger Jesus zu sein. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Mercredi prochain, Nächste Woche Mittwoch, à la même heure, gleiche Uhrzeit, nous avons rendez-vous. wir haben eine Verabredung. Que le Seigneur te bénisse. Möge der Herr dir segnen. Bonne soirée. Guten Abend.